Kardom Karbi Anglong, pini alar marjan ke alo, non kimi alar marjan mate ilitum Karbi film, a film amen ke Choran E Om Ajoine. Labangso alar marjan mate film prek-ik jekji. Labangso alar marjan ilitum non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja arohi ilitum langlong-ik tahai. Lasi pini labangso alar marjan along komatsi cheparjan-ik ma, ilitum labangso alar marjan pen nangtong lang-ik lonang. To tangte a video le start-ik lonang. Labangso alar marjan mate film along itum cheparjan the-ik longpo, kachethangklong ohi kimi pen cheparjan abangphu abangphi atum. Alangtum amen, kachethangklong ohi kimi pen cheparjan abangphi, alangli men Sami Jivika Timungpi. Alangliphan aji dingklui pen puthot akimi labangso Karbi film mate alar marjan atum cheparjan the-ik longpo alangliphan. Lapen labangso alar marjan along cheparjan abangphu mate actor, alangli men Thare Prince Ronghang. Alangliphan sitame ilitum labangso alar marjan mate film along alang cheparjan the-ik longpo. Labangso alar marjan mate a film nonsi cheparjan-ik bomlang mate shooting bom-ik lang. Labangso alar marjan ilitum non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja arohi ilitum langlong-ikpo. Lasi ilitum kachinghon Karbi film mate alar marjan chelangdun-ik lonang. Non kevangji Zonal Karbi Youth Festival ado ilitum Karbi Anglong kedo-an sitame ilitum methang ahevar tin along sitame ilitum Karbi film mate alar marjan chelangdun-ik lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a video mate actor actress a video lang-ik verite, nangtum handshake channel usan sarabinon. Pini alar marjan klangsi kangtonlo, kurvangthu.